servicing all 48 states. East Africa, wi̱i̱ da̱ŋ-wäl, jiec dee kɛɛliw, i̱ bam ni kiɛn diaal, kor biɛli ko̱o̱ria, ca nhial i̱ ko̱o̱ria, ca juc yɛ go̱o̱r jam. Nɔmɔ mi da̱ŋ, da̱rɛ Ŋundɛŋ, i̱ kɛn jiec ɣɔaa, i̱ tuɔɔk ni wi̱i̱ ŋɔr, mäni guɛy ɣɔaa, i̱ tuɔɔk ni wi̱i̱ ŋɔr, Nuɔ̱ɔ̱r la juc pi̱w, Nuɔ̱ɔ̱r la ret i̱ cäŋ, Nuɔ̱ɔ̱r la ret i̱ cäŋ, Nuɔ̱ɔ̱r la juc pi̱w. Nuɔ̱ɔ̱r kä ŋuan diaal, nyanyɛ kɛɛliw, shabab Jizira, shabab Panda, shabab Ayod, shabab Panda, guiyɛ kumä, kɛ bɛl Jinubia, ci jɛn bä kɛl, ci wi̱i̱diɛn ŋuan diɔ̱k, ca juiyɛ Panda, East Africa, wi̱i̱ kɛ da̱ŋ-wäl, jiec dee kɛɛliw, ci bam ni kiɛn diaal, kor biɛli ko̱o̱ria, ca nhial i̱ ko̱o̱ria, ca juiyɛ Panda, nɔmɔ mi da̱ŋ, da̱rɛ Ŋundɛŋ, la kɛn ga̱wäl, thiäk kɛn nɛ la kɛn diaal te wa̱ny wa̱ny, Nuɔ̱ɔ̱r la ret i̱ pi̱w, Nuɔ̱ɔ̱r la ret i̱ cäŋ, Nuɔ̱ɔ̱r la juc pi̱w, Nuɔ̱ɔ̱r la juc cäŋ. Nuɔ̱ɔ̱r kä ŋuan diaal, nyanyɛ kɛɛliw, kɛ ret tɔ Nathir, kɛ ret ti Maiwut, guiyɛ kumä, kɛ bɛl Jinubia, ci jɛn bä kɛl, ci wi̱i̱diɛn ŋuan. Yeah, thank you, thank you, host. East Africa, wi̱i̱ kɛ Kudos man, pal mal ma di̱i̱t. Wia mi share jɛ. Kɛn diaal, ca juiyɛ gaat ki̱i̱t, nɔmɔ mi da̱ŋ, larɛ Ŋundɛŋ, wi̱i̱ ki̱i̱r ɛn ɛ duan ba kok kɛ yan piny, Nuɔ̱ɔ̱r la juc Yan tu ti gɔr lɔr kɔn mal ma di̱i̱t, mal ma gɔaa lɔr. Nuɔ̱ɔ̱r la ret i̱ cäŋ, Nuɔ̱ɔ̱r la juc pi̱w. Rita Jɔk mal ma di̱i̱t kä Canada, mal ma di̱i̱t, mal ma gɔaa lɔr. Nuɔ̱ɔ̱r la juc pi̱w. Nuɔ̱ɔ̱r la juc pi̱w. Cɛ gɔaa lɔŋ nɛ ti jɛnda bä ŋuan nɛ ti wi̱cɛ bärɔw ti ci ben ti canɛ gɔw. Cɛ gɔaa lɔŋ ni ɣöö cia show up. Mi nani ben ŋäraar, ba la ni yɛ wun ni mi danɛ ci tuɔ kui̱ mɔ. Mi ci tuɔ, ca luäŋ kɛ handle, ci kɛ reconcile. Kɛ nɛy tëë kɔn ɛ wä nhiam, kä kɛn garɛ ja̱a̱n tëë kɔn ɛ kɛn nɛnɛ dee duɔ̱k bä gulɛ kɛn ci kuɔ̱r rom kɛ dhɔl. And then ca rɔ kiɛth dey, ca kɛ nyɔk kɛ, ca rɔ diɛn nyɔk kɛ wänä rɛy ruɔ̱ɔ̱p ɛn mem. Ci ku kui̱ ganä kiɛn kɛ ca ku thun däärɔ, ŋut ɛ kärɛ dhɔlɛ kɛ kɛ kɛn ɛ ben ɛ gɔaa. So kɛ reconcile ti yi rom ni kɛn nɛy ti ci kɛn ɛ wä kɛ liɛm nhiam, ca ci kuɔ̱r rom kɛ dhɔl. Ɛ kɛl nɔnɔ baba nyɔ luc yɛ. Rɛw dɛ min dɛ diɛn. Cuɔr bi but nɛ ŋänɛ dɔŋ go̱o̱nɛ ɣöö ba tep nyam in cɔal i̱ nyan na yɔ̱ŋ bɛ loc inɔ. Thilɛ tep mi luɔc yɛ. Raan cɛ jiɔn mi da raan mi cäŋ kueth. Kɛ raan cɛ ruac jiäk kui̱dä. Cuɔr jɛ, cuɔr gak kɛ jɛ. Kɔ I know who I am. Rɛw dɛ min dɛ diɛn. Cɛ guic ɛn tëë cɛ ŋä threat kä wunɛ ni cɛ ŋa̱c kɛ ciëndɛ tɛkɛ ciɛ man ti bɛ jɛ kä ŋä. Ti ba ŋä bɛ go̱rɛ kɛn ba lɛr kä duɔ̱ɔ̱r. So cɛ tëë cɛ naŋ mi nan in tëë. Cɛ naŋ kä maktab ba wä translate. Ba ram mi lo̱c thok ba go̱r ko tɛn ira lo̱c kɛ thok cɛ bi translate ŋän. Cɛ naŋ kä maktab wä run. Cɛ naŋ kä maktab. Cɛ kɛ jiö ram mi jɛn go̱rɛ ŋä. Kä cɛ wee bɛ ŋä juɔr na rɛy mɛr kä mi. So tɛn iti mar kɛ jɛ, but kärɛ ciöt kiɛ lar, ɛ jɛn tɛn iti mar kɛ jɛ. Kä jɛn bɛ ŋä lär kä duɔrɛ i mɛr kɛmɛ. So cɛ kam maktab ni wärun, cɛ wä wärun, cɛ wä kam maktab. Ko cɛ jiɛm video tɛ nyi mat nyin ŋuan, kä dee mat nyin ŋuan ca share kɛ ŋän video nan cɛ ŋä threat thin. So min jɛn bɛ ŋä lär kä duɔr kä mɛr kɛmɛ. So it's fine. Cɛ cuɔrɔ diɛr thin ca dirɛ ca jiɛm maktab. Ŋän dɛŋ ca piny bi thiäŋ. Mɛ tɛkɛ nɛɛkɛ ti jɛn cɛ jur bi ben, whether kɛ ja̱a̱ŋ, whether kɛ nuɔrä, kɛn bikɛ ben guäth ɛ ta̱a̱ thi̱n cɛ piny bi thiäŋ. Kä ci ŋä ram ɛn dual kɛ lia̱a̱. Kä cɛ dual kɛ baŋ lär kä duɔ̱ɔ̱r. Kä cɛ dual kɛ wun ɛ nɛ gal ni bä puɔl ɛ ruac kɛ wä ca ŋä threat nyan nath ya̱ŋ yɛn jiɔ bi lär kä duɔ̱ɔ̱r kä bi jɛ kä naath. Ɛ kä jɛ ɛ nɛɛkɛ ti jɛ ɛ tɔ. So ba bi jiɛn ɛ ŋä kɛn. Thar thɔrɔ biɛl ɛ jalä kɛ duundä kɛ wä mɛr kɛmɛ. Cɛ te dee mɛr kɛmɛ takɛ license dä. Ni ɣöö dirɛ dee cɛ bɛc dee tɛ gua̱a̱ cɛ kueŋ thi̱n. Diɛ nyuɔth yɛ bɛc dee takɛ bɛc. Cɛ jɛ lɔɔr ŋɛn cikɛn ra lɔɔr kɛ mɛr kɛmɛ. So cɛ wä maktab wä run cɛ lar ji̱ maktab bä. Cɛ video ca naŋ ca ŋä jɔ kalas ba ku translate ba go̱r amä bi thok loc. Kä kɛn ka nuɔri kɔ la loc kɛ thok kɛ mɛr kɛmɛ ba ran go̱r. Bɛ video bɛ loc is a urgent. Is a very urgent video. So cakɛ jiön ɛnɛ is a very dangerous. Kɛ wun ɛnɛ a jɛn cɛ ciɛ ni ŋa̱c bɛ ŋä jɛ kä naath. So all those things cɛ kam cɛ bikɛ diɛl kɛ kumɛ cɛ ŋän. Video cɛ wä kä kumɛ cɛ lɛ ŋur kä ŋä. So cɛ lɛ ŋur kä wä duŋ social media cɛ wä kä kumɛ. So ma ba ku lar kɛ kumɛ ba kɔ ku nyɔk kɛ guey kɛ jɛ next week ma next 2 week ba ŋä nyɔ luc ma te thin ɔ. Video nya na cuɔrɔ diɛr thin ba luc cɛ ta̱rɛ mɛr kɛ mɛ nɛnɛ dhɔr mɛ tɛ ganun cɛ dhɔr mɛ la jɛ ni raan. Bi jiön jɛ wä kä ŋu kɛ jɛ ni raan bi ji̱n wä lä ni ŋu kä mɛ nɛ dhɔr mɛ ca lä mɛr kɛ mɛ. It's not easy. Cɛ dhɔr yɛn kä Juba mi la jiö raan wä bari ŋa ba raan wä bar. Dhɔr mɛ is very tough. Cɛ dhɔr mɛ easy. Security dɛ. Cɛ kɛ security kä wä ba iwu pär bärä wi̱c carɛ ni ŋa mɛ parɛ jɛ bärä ni kɛ parɛ jɛ kap. Kɛ wiaa piɛmɛ jɛ kɛ wiaa piɛmɛ thurbilɛ. So ni accident la wa i̱ go̱r ram ŋa̱c rɔ yɛn jɛ nɛ mi ci ram pi̱m thurbil ram mi yɛ pi̱m la jɔl ji̱ thi ram ŋa̱c jɛ. Mi ci wee ŋa̱c jɛ ba wee dɔŋ tɛm mi go̱r bi lar. It's still gonna be attempted murder. Ji̱ ram mi but yɛ thurbil ram wä ba. So all those things ca la wathin ko ŋa̱c system mɛr kɛmɛ. Nɔnɔ ca bi wä thin kä video nya nath. Yɛn i̱ diaal lɔ jun ci bi jiö kä lɔ jun cuɔrɛ bi car thin lɔŋ video nya nath cɔŋ bɛ ŋä disappoint kɛ dɔŋ video nya nath bɛ ŋä jakä ɣöö nɛ dɔŋ bɛ ŋä slow down. No, it's not. Ŋän cɛ promise pan kä ɣöö nɛ cɛ jiö thurɛ. Nyɛrɛ kɔn in ca ja̱ nya nath nyam kɛrɛ idiɛn. Bä yɛ nyuɔth thurɛ dɛ yɛn nuɔrɛ kɛ gɔaa ni ɣöö duɔr mi cɛ lar ŋän dɛŋ la go̱rɛ ɣöö bɛ follow. Nyɛrɛ kɔn in ca ja̱ kɛ ɣöö dee ka̱ŋ ma kanɛ wä go̱r. Cɛ jiö pan nɛnɛ ŋän thurɛ a jɛ kä ŋä. Amäni gua̱a̱ ruacɛ thi̱n. Amäni ciötdɛ. So cɛ jiö cäŋ dan cɛ jiö pan kɛ ŋän ma ci promise jiö nɛnɛ bɛ la̱t a la̱t jɛ. Cäŋ nɛ nyan a mɛ go̱o̱r ŋä mɛ wacɛ promise one day bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö bɛ jɛ kɛ jɛ in Jubɛ. Jɛ thiec a kuac. Jɛ wa kuac thiec nɛnɛ mëë ca kuac mëë cɛ duɔth bul cɛ tëëdi ka kuac. Ŋäc yɛ ŋa̱ gɔaa kuac, ŋäc yɛ ŋa̱ gɔaa kɛn ji̱ Jubɛ. Ɛn ca la ruac nɛ Jubɛ. Mɛ cɛ bun nɛnɛ ɛn ɣöö jɛn ɛ ciek nyan a duŋ ruac duŋ ram mɛ mɔ wun wärä ni cieŋ jiö na rɛ Jubɛ dee diɛl kɛ jɛ. But kɛ ɣöö jɛn man gan kä pi̱thɛ gat ti pi̱thɛ kä gat däman ti tɔ̱ rɛɛt bä tëë kɔn ɛ ca ba̱ny jɛ däman mëë ci däman li̱w nyan a ŋa̱c jɛ nyan a thɛ gɔaa. So ca yɛ go̱r wun nɛnɛ ba bɛ it's the right time for me kɛ ɣöö bä diɛl kɛ jɛ. But ɛ jɛ te thi̱n wänɔ. Nyamɛ dan ɛ ca lat mëë ca jɛ kä ŋä ɛ kɛn gaa nuɔrä. Kä nɛy ti kɔn a lät kɛ piny, ca lät nak kɛ piny nɛɛrɛ i̱ dhɔran. Kä cɛ wä nɛy ti kɔn tekɛ connection kɛ den kä Jubɛ ba gɔr. Bɛ ruac kɛ cɛ ciötdä no̱o̱ŋ kä nan cɛ na ciöt tɛkɛ nan security na wän. Telephone tɛkɛ nan security na wän. Thilɛ mɛn yio̱w nyan an bɛ muc ŋä threat. Telephone tɛkɛ nyin nan security. Ciötdä tɛkɛ nyin nan security. Thurdä tɛkɛ nyin nan security. Rɛŋdä tɛkɛ anything mä tɛkɛ ŋä tɛkɛ nyin nan security. Thilɛ mɛn yio̱w kä ŋä bɛ muc ŋä threat. Ciɛ mar tɔ ji̱n bi threat kä Jubɛ tɔ. Duŋ takɔ kɛ connection mɛ la jiök kɛ wɛl a duɔt ciɛ duŋ nyuth däk wä rɛy pan gak. But kɛ wä kɛ nɛɛkun mi wiaa kɛ wä goro nɛy wi̱i̱ kɛ wä goro nɛy wi̱i̱ kɛ ram pär ka̱w lɔ ri pan gak ma ri pan gak bi gaji. Wä ram pär ka̱w marä kɛ dɛŋ ŋa mɛ marä kɛ dɛŋ ba käp ni ji̱ pan gak bi gaji. Bi rɔ jiɛɛr yɛ nɛ rɛy nuɔrä. So cä bi gak kɛ ji̱ thi̱n kɛ ɣöö mi wi̱i̱ bi rul ka̱p ni kɛn ji̱ Pangak ŋa mari kɛ dee, ŋa mari kɛ dee, ŋa mari kɛ dee. Biɛ käm Pangak kɛɛliw, kɛ ɣöö Pangak kɛɛliw marɛ ŋa. Kä wi̱i̱ käp ni kɛn ji̱ Käny, biɛ käm ji̱ Käny kɛɛliw marɛ ŋa. Mi wut käp ni kɛn ji̱ Bentiu bi käp ji̱ Bentiu diaal mar kɛ ŋa. So thil ram bi mär ka̱p mi bi ŋä jiɔn nɛ bi ŋä threat kɛ jɛ ram mi ɛ biɛ wä käp. Ji̱ Bentiu marä kɛ kɛ ciɛ marä, ji̱ Pangak marä kɛ kɛ ciɛ marä, Lɔw marä kɛ kɛ ciɛ marä, ji̱ Käny marä kɛ kɛ ciɛ marä. Thilɛ ram mi bi mär jiɔn nɛ bä dɛn tɔaŋ ɛ bɛ rɛ ji̱n gat ji̱n däman dɛn tɔaŋ kɛ diaal ɛ gat marä. So kä kɛ gaatkä ɛn ti nyin tiɛt kɔn ɛ gaat ɛ kɛn diaal. So thil ram bä mär wen nɛ ram mi ɛ gal bɛ aslet kɛ ji̱ dhɔaar ɛmɛ nɛ nɔ. Nyal, jɛn ɛn bä ciöt ɛ lar yɛ nyam bot kɛ dee ka̱ŋ ma kanɛ wänä. Ca muc kɛ yio̱w, jɛ rɔl dɔlar mi cä lar yɛ pan kä ca muc kɛ yio̱w Nyanath, ram kɛl kɛ jɛn ni Nyanath Yɔ̱ŋ, nyamɛ bä yɛ lar ciötdɛ kä bia nɛn ciötdɛ cual jɛ Nyakim Cuɔl Lul. Ciötdɛ cual jɛ Nyakim Cuɔl Lul. Ciötdɛ mi nan ca jɛ kä ŋä cual jɛ Nyakim Cuɔl Lul. Biɛ gɔ̱a̱r piny ji̱ ram ɔ Nyakim Cuɔl Lul. Thurä dɛ mɛn mi ca kulɛ gua̱c ni thurä ni. Thurä jɛn ɛn mëë ruacɛ, thurä jɛn ɛn mëë ruacɛ kɛ ji̱ SPLM. Mëë ruacɛ kɛ ruac, mëë ruac jɛ rɔl dɔlar thi̱n guɛc kɛn i̱ diaal te bi lual ɔ. Kɛ dhɔl ikɔn i̱ ca moc kɛ kumɛ lual nɛy te kɔn i̱ ca cɔl tɔ ji̱ SPLM. Guɛc jɛ gɔaa. Ku kɛ ji̱ SPLM tɔ̱tɔ̱ tɛ jɔwdiɛn tɔ. Kɛ ji̱ SPLM jɛn ɔn thurä dee nyal. Kɛ ji̱ SPLM. Ji̱ SPLM tɔ̱ ti jɔwdɛ tɔ ni ti bi ni lual ɔ mëë nyum mëë duɔl kɛ duɔl ka Nasir. Thurdɛ min dɛ diɛn bä nyɔk käm yɛ. Jɛn ɛn te dɔlar jɔwdɛ. Jɛn ɔn nya ruacɛ te dɔlar te jɔwdɛ. Ram mi nan te nen mɔ dɔlar. A jɛn dɔlar te mɛ te nen mɔ mɛ ca muc mɛ cie te bɛɛr Thudan ɔ. Ɛ jɔrɔl. Jɔrɔl in kulɛ mapäth jɛn ɔn nyal kualɛ mɔ interview ko jɛn jɛ ram in go̱r kɛ wo bi kaŋ makanɛ wä go̱r. Bia kul ŋa̱c wä jɛn ɛ important ni nyamɔ. Kä nɛy ti kɔn in go̱r kɛ wä nɛnɛ ba gar makanɛ ba wä go̱r ɛ kɛn. Jɛn ɔn te dɔlar jɔwdɛ ram mi kulɛ cuɔ̱ŋ na dɔlar jɔwdɛ. Derɛ ku ŋa̱c jɛn ɛn kɛ wä bia jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa kɛ wä go̱r ɛ wä yɛn nuɔ̱ɔ̱rä. Bia te ŋäc mi gɔaa kɛ wä nɛnɛ ɛ ŋa mɛ te jɔwdɛ nyamɔ. Jɛn i̱ kɔn ŋa̱c ɛ dɔlar jɛn ɔn dɔlar tɛ jɔw nyam jɛn ɔn. Guɛc jɛ gɔaa kɛ ɣöö run kɛnɛ muɔl yɛn nuɔ̱ɔ̱ri cia but nɛnɛ dɛŋ lat jɛ. Ɛ kac dɛŋ lat kɛ no jɛn ɔn dɔlar guɛc jɛ gɔaa tɛ jɔw nyam kä nyam kualɛ moc i̱ kuël ruac inyal. Jɛn nyam nan in ca moc kɛ yio̱w min ca jiö bɛ kak ma kan wä go̱r kä ca moc kɛ talpunä. Ɛ Nyanath Yɔ̱ŋ ɛ kɛn jɛn group Nyanath Yɔ̱ŋ. Ɛ jɛn nyamɔ. So thurä nɛkɛ ca kɛ jäkä ŋä. Ɛn ɛ kɔn ti gɔw ti tɔ amni ɛ la White Army intelligence ca kɛ jäkä ŋä. So cä ruac lɔrä. And let me tell you, my brother and sister, ŋä cä la ruac lɔ la ruac kɛ evidence. Ruac kɛ mi ca jäkä ŋä kä gua̱a̱ny ca ja̱thin bɛ raan jiö mi ma thuɔ̱k puc nyuun ŋä evidence dɛ bɛ jäkä ŋä and then bɛ kulɛ bɛ lat. Mä guɛc yɛ thi evidence cä la latdä. Mä guɛc yɛ thi thuɔ̱k thi rɛy thuɔ̱k cä la latdä. Mi gɔc thilɛ thuɔ̱c cɛ lat cä dee gɔany ni raan nyam cä dee pär gɔany lɔrä. Mä tekɛ wee ca gɔany kä biɛ gɔany ji̱ intelligence duŋ White Army. Duŋ dam min tekɛ na biɛ gɔany na kɛ wee ŋän lat dee ni mɛ ca jäkä ŋä kä ca lat ŋä wee kaŋ makanɛ. Ɛ jɛ gaŋ rɔɔdɛ. So ɛ jɛ ni dan ɛ cɛ juɔn ni ɛ ciötdɛ ca kam ŋä but cɛ bi lat ni tädi. Ca wee kaŋ makanɛ. Ɛ jɛ gaŋ rɔɔdɛ kä jɛn group Nyanath ɛmɔ. Jɛn ɛ kualɛ no̱o̱ŋ ni Nyanath mi cɛ wä kueth. Yes, tɛ kak derɛ kueth. Cɛ ciötdɛ kɛ puc kä cɛ ciötdɛ cɛ nyuɔ̱th nuɔ̱ɔ̱rɛ wä Nyanath kɛnɛ nyamɛ cualɛ Nyakimɛ. Ɛ lɛt kä kɛ wä nɛnɛ ba nuɔ̱ɔ̱rɛ ba kɛ destroy kɛn nyier kɔn in ca kuany. Ɛ kɛ wä dɔŋ ciɛ bi nɛn thiäkä wi̱c cɛ gɔaa. Kɛ ɣöö kɛn nam ni ti kɔn in ca kuany kä Jubɛ. So run kɛnɛ muɔlɛ bia jɛ ŋa̱c cä ruac lɔrɛ dɛn tuaŋ ruac lɔrɛ cä raan kä ɛn nɛ mëë ta̱ynɛ. Cɛ Nyanath cɛ mi lat Nyanath ɛ raan amni mëë thilɛ mi cɛ lɛl ci la gak ni ɣän kɛ jɛ Nyanath cu na kueth. Kɛn ɣöö Nyanath cu na kɔ jɛl ruac kɛ jɛ mëë politician. Lakin mëë jɛ jiɛn kä nukta bita politician cɛ wä kä nukta amni. Ɛ jɛ nan ni nyuɔth ɛ jɛ. Kä nyamɛ bä nyuɔth ɛ jɛ kɛ ɣöö ca kädu wä jɛn. Ɛ raan amni mi ca kuany nɔn sikim ca kuany Nyanath Yɔ̱ŋ mi ca moc kɛ talpunä. Kä jɛ la jäl ɛ kam Gambɛlɛ ɛ ciek Gaaguaŋ mëëdan ɛ ciek Gaaguaŋ. And then cɛ da̱k kä Gaaguaŋ ca wä nyɔk ɛ kuën. I think ciɛ läŋ kɛ ca kuën. Kɛ ca kuɛn kä Nasir, something like that. Lakin la jäl ɛn kam mɔ. La wɛɛkɛ bɛ wä ni Thorow bɛ jiɛn jɛn in bɛ wä räth jɛn in bɛ wä rɛrɛ ka guaŋ jɛn in bɛ wä räth ni Gambɛlɛ bɛ wä luny jɔw. Jɛn jäl ɛn kam mɔ ŋäc jɛ. Kä la jälɛ kɛɛl kɛ rɛy White Army. But ca mi kɛ telephone ni ti bɛ kulɛ naŋ rɛc. So ɛ jɛ nan in dee lar yɛn ɔ. A jɛ ɛn dee lar yɛ nɔnɔ. So jɛ nan ben kä yɛ. Cɛ jɛ bi loc, cɛ nɛn cɛ rɛmɛ cɛ gɔr, cɛ rɔɔdɛ gɔr support Honorable Nyanas, Sarah Nyanas, cɛ bi loc bä ji̱ ram, mɛ ji̱ ram kumɛ yɛ support, kɛ ji̱ ram, kɛ ji̱ Nyanas bä cɛ bi loc, kɛ cɛ nɛn ɛn commando mi ci gɔr kam lead the war. Ɛn ben dee derɛ lo. Ben mɛ gɔr mɔ, derɛ lo. Ben bia lo. Mi wa wä ben. Ben ci ŋä cɛ cɛ kɛ ben ram na la kɔak kɛ cɛ ben ram na la wä but nɛn ɛ wa yieth na te position mi gɔrä. Ben dee thilɛ mal, kä thilɛ position mi gɔrä. Ben dee go̱l lɛ anuɔrä. Bia jiɛn thi nyin ja̱ŋ. That's it. Thilɛ ja̱ŋ mi go̱o̱rä kɛ lɛ anuɔrä ben dee. Ben dee mi go̱o̱rä mɔ cɔl den tuaŋ bɛrɛ, den tuaŋ bɛrɛ, den tuaŋ bɛrɛ, den tuaŋ bɛrɛ. Den tuaŋ bɛrɛ bi ban ŋu bɛ lɛl kɔn ji̱. Ɛŋɛn cäŋ cɛ ben a di pany dee lɛ wi̱i̱ ɛn ji̱n den tuaŋ luc ni jɔw. Bia te riɛk ɛ liep den tuaŋ luc ni jɔw. So ŋän ci ŋän ɛ wur ma simple Nyanas yɔ̱ŋ. Wɛrɛ maktab. Wɛrɛ maktab duŋ biɛl pam. Naŋ ɛn thurɛ dä. Wä jiöni kɛ wurɛ mɛ ŋa. Wër kä maktab duŋ ɛ may. Min an in tekä gɛ̈ɛ̈dä kɛ maktab in di̱n tekä biɛl pam jiöni kɛ wurɛ mɛ ŋa. Wër kä Mike Mike. Mike Mike in gaŋ kuäär, Mike Mike in an gaŋ kuäär mi ci la git. Wër kä jɛ jiöni jɛ thurɛ mɛ duŋ ŋa. Ji̱n Nyanas yɛn nɛ ku. Wiakä jɛ jiö jɛ wurɛ mɛ ŋa. Wiakä Mike Mike puɔ̱nydɛ pa̱ny, Mike Mike puɔ̱nydɛ pa̱ny. Kä wër kä Gorgori, jiöni Gorgori wurɛ mɛ ŋa. Mänä a ji̱ ɛ pa jiɛn mi ba inɔ wurɛ mi bia jiɛn ja ji̱ ɛ pa iwu jiöni jɛ wurɛ mɛ ŋa. Ram mi nhɔw tëkä kɛ bi jiö cä go̱r bä ruac kui̱dɛ. Ram mi nhɔw rɔɔdɛ kɛ kɛn gat ti kɔn bi jiö cä go̱r bä ruac kui̱dɛ. Mɛ ji̱ Nyanas mi ti thin is good. Mi ba lar ji̱ wä thieckɛ. Jiöni kɛ nɛnɛ ram mɛ ŋa ba lar ji̱ kɛn. Thi kɔn comment mi dee cɔl ji̱ kɔn ji̱. Kɔn ji̱ thi kɔn comment. Wärɛ bi ɔ luec kä video di ba nyɔ jɛ kä ŋä video di ba jɛ kä ji̱ thi kɔn comment kɔn ji̱. Thi kɔn mɛ mat kɔn. Thi kɔn mɛ lim kɔn. Ɛ ji̱n ciɛk. Thi kɔn mɛ mat kɔn kɔn ji̱. Mat kɔn wä nɛ cieŋ i̱ nuɔrɛ jiɛk. Mat kɔn wä kɔ nuɔrɛ jɛn gadan. Ji̱n mi nyur rap ciek ciek mi nyur män dial ŋu ca kɛ kɛ män ni te kä Jubɛ mɔ. Te män ni ŋuan ti lät, ti lät kɛn Jubɛ. Ti tɔ politician. Ɛŋu ca kɛ kɛ gɔ. Ni ji̱ di wi̱c car agɔa ji̱ Nyanas yɔ̱ŋ ni wi̱c car agɔa. Män tɔ̱ ŋu cakɛ kɛk ɔ. Lät kɛ kɛn kumɛ, kɛ män Gaa-jiök, kɛ män Gaa-jaak, kɛ män Pangak, kɛ män Lɔkä, kɛ män Bintiɛw. Tekɛ nɛ kɛ kɛn kumɛ na lät kɛ. Ɛ män nyier tɛ nyier Pangak ti tɛnɛ kɛ, ti länɛ kɛn kumɛ kä tɛ nyier Gaa-jiök länɛ kɛn kumɛ kä tɛ nyier Gaa-jaak lä kɛ ŋu cakɛ kɛk ɔ. Ɛŋu ba kɛ ni ji̱ mɔ. Kɛ ɣöö ji̱n ci thok no̱o̱ŋ kɛ media ci rɔ no̱o̱ŋ kɛ ɣöö ji̱n a duun nuɔ̱ɔ̱rä. Ba i̱ lo̱o̱ nuɔ̱ɔ̱rä. Bi nuɔ̱ɔ̱rä gak kɛ ji̱. Mi ci la a duun nuɔ̱ɔ̱rä Nyanas kɛ ɣöö ci ti thi̱n a pany bi ruac bɛ la̱r ji̱. Mi ci la a duun nuɔ̱ɔ̱rä ci rɔ no̱o̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rä bi na gak kɛ ji̱ puc. But mi thilɛ mi ci lär kɛ na ŋa mi dee wä go̱ri ji̱. Ti na ŋu kɛ ji̱. Ji̱n ɛ ji̱n man dapɛ thi ram dee gɔmɛ la lät ɛ ji̱n ciaŋ la liep ji̱n ciaŋ Nyanas ɛ ca go̱r kɛ gadu. Nyanas ŋä ruac in public ruac kɛ night apol cɛ cɛ personal. Ɛn ca wä kɛ personal kä naath. Thi ram la go̱r personal ŋän mi wee ŋä kä ji̱ personal. Ɛ wä ji̱n ci rɔɔdu cuɛt kä wä nɛnɛ ɛ ji̱n nɛnɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ dee kɛ nä cikɛ naath. Dee ji̱ käny dee kɛ nä dee na biɛt. Ɛ ji̱n ɛnɔ ɛ jɛ ɛn lo̱k nɛ yɛ kä ji̱. Thi kɔn personal. Ŋa̱c ji̱ ŋa̱c jɛ ma ciënu mëë danɛ ca mac. Ŋa̱c ji̱ ŋa̱c ji̱ ma ciënu mëë ca mac. Ŋa̱c jɛ ma dämuɔrä ma rom. Cɛ kui̱ Nyanas ci ji̱ nɛn yio̱w kä ŋä. Can kɔn cieŋ kɛl kɔn ji̱ kɔn jiɛ ranä mi kui̱ jɛ. Wä thi̱i̱ni kɛ ŋua̱r an ta̱tɛ thi̱n kä Jabɛl Diɛŋ kɛ wä naŋ thurɛ juni kɛ ram ɛ ŋa. Kɛn Jabɛl Diɛŋ kɛ mi ta̱tɛ thi̱n juni kɛ ram ɛ ŋa. Ni kɛn thuk inan thuk Jabɛl Diɛŋ kɛ juni kɛ ram ɛ ŋa. Tha̱a̱ŋ a ba wi̱c jɛn jiäk kɛn ba ji̱ jɔak dɔ̱ŋ wä ni ba ji̱ jiök cä i̱ go̱rä bä gua̱c kɛ ram ɔ. Mi ba la wur kɛ bi cɔl kä cä bi la wur cä ku la ciek wala Nyanas cä bi la cɔl cä ku la ciek cä bi cɔl. Ma ji̱n bi cɔl kɛ ɣöö ŋänä ma ji̱n wur cɔl kä cä ku la ciek Nyanas malu. Ɛn ciek cɛ raan jɛn ma ciek dieth na jɛn ma ji̱n wur ɛl. If you a man, I dare you, you a man, di ŋä diɛɛr ji̱n gui yɛ ŋän ya pɛl ŋän. Ji̱n da pɛl ŋän di ŋä diɛɛr ji̱n. Nyanas yɔ̱ŋ. Ji̱n a. Ɛ ji̱n politician ŋä yi politic. Ɛŋu why you agitate? Ɛ ji̱n politician di liŋ nä kɛ. Mä ji̱ ram mä gɔaa di rɔɔd woc kɛ media di nyuur mä ji̱n politician mä thok ni politician dial cikɛ bäkɛ la nɔrɔ mɛ ɛ wä lo̱k raan wä ba raan col ɛ wä thok ji̱n ci rɔw pärä kɛ no̱o̱ŋ ji̱ ŋuäk wä pärä kɛ no̱o̱ŋ rɛy mɛy kä lä kä ɛ kɛ ŋa̱c thok ja̱a̱n ɛ ja̱a̱n kɛ ciɛ ma dɔɔn ɛ ja̱a̱n ni dial ɛ kɔ män a thok ca̱a̱n ɛ ma ciɛ man ɛ kiɛn kɛ ja̱a̱n kä ciɛ man ɛ kiɛn kɛ ja̱a̱n man ɛ nyɔ wulaŋ nɛ ŋu ca kɛ gɔ ŋu la wa kɛ ni ji̱ mɔ. Ko la no̱o̱ŋ ŋuäk kä abil ji̱ bi rɔ pär go̱r abil wi̱r ɛ ŋa̱p rɛy nuɔrä ɛ ŋän nya̱a̱n a yɔ̱ŋ bi rɔ ŋa̱p ji̱n ŋa̱p bi rɔ kä ruaadu. Cäŋ ci destroy kä pol rɛp ci destroy kä ruaadu in wärä. Thil ram ci destroy kɛ tiet. Ji̱ mur destroy kä ruaadu kɛ tiet. Ɛŋu ci luth bi nyuurɔ. Bi nyuur la mandapä. A duɔ ci ŋɛ thil wa ci thil mɛ cami walɛ mɛ. La lɔ ju la kuec lɔ ci dit kä wä bi bä di̱i̱t jɛ. Cäŋ cɛ thil mɛ cami ci thil position bi position leni jɛ. Ɛn ni diaal kɔn ci na biɛt nɛ tut kɛ mɛ a wä cuɛ nyuur yɛ biɛt. Ŋu ca kueth ɔ. Cuɛ nyuur yɛ biɛt cuɛ nyɛn kɛ no̱o̱ŋ. Ko cɛ nyuur cɛ wä biɛt. Thil ji̱n thil ji̱ luaŋ. Nyana yɔŋ ji̱n bini nyuuri. Nyuuri. Ramɔ thil ɛŋu, ramɔ te ɛŋu, ramɔ ka jiɔ ruacni, ramɔ ka ti ɛŋu kɛ jɛ. Nyuuri kɛ nyuuri ji̱n ma ji̱n ɛ ji̱n politician ɛ puc nyuuri ciɛ nɛ kun puɔc mɛ nyuuri mɔ mäni mɛ biɛt ɛn kun puɔc. Kä rɛ mär bä kuëth kä social media mäni mɛ ya cɔl. Na diaal la nyuur raan bi raan biɛt kä politician ɛ mäni wä ca cɔl. Ɛŋu mɛ näk rɔɔdu mɔ thoŋ rɔɔdu mɔ. Thoŋ rɔ kɛ rɔ a ciɛ kɔn. Yat laŋ cu ilɛr jɛ pɛlɛ. Cu ilɛr jɛ pɛlɛ kui̱ ka thimɛ cakɔ rom kɔnɛ jɛ kuɛ jɛn mëëdan tɛkɛ Makal ŋän ta̱a̱ kɛ Jubɛ. La ben jɛn kɛ jal kä Jubɛ bɛ ben ciënɛ kä Jubɛ kä gaat man bɛ rɔ nyɔl luc Makal bɛ wä kinyɛ. Ŋa̱c jɛ gɔaa ŋa̱c jɛ ma jäl kɛ. So jɛn nɛ federal system kui̱ jɛ thilɛ mi ŋäc thilɛ federal system. Ŋäc nɛ state system. Yes, kä state cɛ lät, cɛ jɛ deny, cɛ lät kä state. Kamɛ jɛ cuɔ̱ndɛ, cɛ raan mac kɛ cuɔ̱ndɛ, cɛ lät kä states of Malakal. Ram mi gɔaa, cɛ nyin cɛ kɛ lät, cɛ na cɛ kɛ luä, cɛ ŋu lɛl. Yes, take a credit. Ca ji̱ woc kɛ credit du. Lakin credit du ciɛ ŋa̱r ŋa̱r an tädi. Ji̱n kui̱ naath. Dɛn Tɔaŋ kui̱ jɛ wä cɔl kɛn ji̱ Pangak thi̱n kɛn amäth ba lɛr ji̱. Ram mi gɔaa mi ŋäc ŋä ben jiök ŋän cä go̱r ruac kui̱ Dɛn Tɔaŋ. Cä ŋä jɛ rɔl wi̱i̱ thiet ŋä ben jiök cä go̱r bä ruac kui̱ Dɛn Tɔaŋ. Ko̱ŋä yɛ ŋä wun nɛnɛ anything. Ɛn takɛ revenge mi jiɛ nyan nath yɔ̱ŋ. Let me tell you honestly. Ɛn ja̱ ŋa̱c kɛ ŋä kɛn ta̱a̱ revenge mi jiɛ. Ɛn takɛ Juba ta̱a̱ revenge mi jiɛ. I'm not a man nan in kui̱ revenge. Ci ŋinɛ mɛ nan la päär revenge nɛ ni ŋä cärɛ mi kiɛt cärɛ mi ta̱a̱ ni cä revenge cä kui̱. Mɛ ta̱a̱ kä America mɛ ɛ ka̱n jiɛnɛ dɔ̱ŋ ɛ Kuoth ko jalɛ duŋ Kuɔth. Jiäŋä bɛrɛ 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 Africa dee ben lakin jalɛ duŋ Kuɔth. Jal ci raa la pär yuth lɔr bara yuth lɔr rur lɔr jalɛ duŋ Kuɔth raa moc jɛ plan bi wä nɛ bäth bi wä gumian bi lar bi wä lar. Jal ciɛ duŋ lɔr mɛ yuth lɔr rup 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 no. Ci ŋä ram mɛ käp käp ŋän jɛ lar ji̱ gɔaa ci ŋä ram mɛ käp käp. Ko̱r ɛmɛ kulɛ tuɔɔnɛ jɛn ŋot ɛn ko̱r. Ci ŋän ɛmɛ käp käp bɛ riŋ wa ko̱r yɛn ko̱r yɛn ko̱r no. Ci ŋän ɛmɛ käp käp. Takɛ ji̱n bä dee ni dup na dup no. Ci ŋän ɛmɛ käp käp. Ŋän I'm a man of his word. I'm a man mɛ ŋäc cuɔ bi plan dɛ bɛ lɛl in a zero time. Jɛ lar ji̱ gɔaa from today. Takɛ tactic in a zero plan. Päl wä ji̱n ca i̱ ŋi̱eec kä ŋi̱eec ji̱ gurɛlɛ cɛ dee in duun wä gurɛlɛ ni jɛn. Ŋän ŋa̱c jɛ gurɛlɛ. But dee imɔ dee i̱ pa̱ny ka ŋi̱i̱n ji̱. Ŋi̱eec kɛ ji̱ kɛ gurɛlɛ only. So gurɛlɛ tactic ni ca ŋi̱i̱n ji̱. Nɛ military conduct duŋ SPLA pa̱ny kui̱ yɛ. Tɛkɛ military tactic mi la ŋi̱eec kɛ dhabit ŋän cä wä kuliɛ. Tɛkɛ military tactic. Ɛ ta̱a̱ kä African Command Mission wä go̱rɛ African Command Mission ɛ lot ɛ lo̱ŋu. Africam go̱o̱r lon luk ni kɛ South Sudan. I was the head of the open source intelligence in the Republic of South Sudan. Liŋ ni wi̱i̱du nɔnɔ. Kui̱ jɛ meaning dɛ dhatu. Cual yɛ kɛ thok jɛ lar ni jɛ mɛ malumat al maftuha. Ji̱n cu rɔ pär kɛ yur lɔr yu pär yur. Ɛn basketball, I think ɛn basketball ɛmɛ ca lɛlɛ. Ɛ dɛ Lual Dɛŋ, Lual Dɛŋ yɛ mɛ lɛl. Ɛ Lual Dɛŋ bɛ jɛ bɛ naŋ kä nɛy. Ɛŋä ram kɛl, ɛŋä active general secretary. Guɔrä na Cuil Malith, wër ka Cuil Malith Bongol. Wä go̱r a Cuil Malith bi tëë Lual Dɛŋ joni jɛn list nɛn tëë wal kä tëë tuɔkä jɛ by stadium ba ri renovate kɛ ŋa̱n bi ciötdä wä jɛ kä list ca gɔrɛ James Dɛn Tɔŋ. Wugulɛ. Mɛ minister kɔnɛ Nadia rɔ bi nan kul nɛn mëë dan ciöt kɔ ca kä naŋ kɛɛl. Cuɔ ciöt Nadia kul naŋ cuɔ ciötdä wä päl. Let me tell you, mɛ wä ci ran dɔ apply kɔ bi ran la minister. Aw cɛ lät. It's not something mɛ easy kä ŋäc nyanas. Cä liak ni rɔɔdɛ. Thilɛ position mɛ go̱o̱rä. Mɛ ca kɔn puany ka thin dit mɛ ca puany kɛ mɛ la kɛ mɔc kɛ la tɔ kɛ ni ji̱n dit ŋɛɛr tɛ dit ŋuan ti ca puany ni ŋä. Ɛ ram mi kuɛy ni ni ci puɔ̱nydɛ. Min bä lueeni yɛ, bä lueeni ji̱n nyanas, please. From today ji̱n a ji̱n mandaba. Cu nyɔ go̱o̱r ɛn ɣöö kɔn kɔn a ji̱ a ban te ba rom. Ŋän ca rom du ca yɛ go̱o̱r ji̱n a ji̱n mandaba. Kä cu nuɔɔri cu gɔny. Liŋɛ gɔaa lar ji̱ mɛ cu nuɔɔri cu gɔny ti rɔɔdu kä nyi nuɔɔrä. Nyuuri la politician mi wä te mi wä lar politician biɛ wä jɛ. Mɛ tɛkɛ mɛ bi jiɛ la politician biɛ wä jɛ. Biɛ wä cam mɛ run ɛn muɔlɛ cu lɔc a jiɛ ju jɛ can a jiɛ ju jɛ ci tim ti kɔ thi ji̱ duɔɔr. Cu wä mi ci thi yio̱w ji̱ nyanas ci jiɛ kiri jiɛ ŋot igɔy. I̱ wä ci thi yio̱w ji̱ nyanas ŋot igɔy. Kiri jiɛ ji̱ nyanas yɔ̱ŋ ŋot ɛ nhɔk ji̱ nuɔr kiri jiɛ ji̱ nyanuɔrä. Ŋot ɛ a ji̱ nyanas yɔ̱ŋ kiɛɛr kiri jiɛ. Lakin te pɛn kur la ŋa̱r ŋa̱r bi jiɛ kɛ wä go̱o̱ri mɛth jiɛ kɛ. Cu rɔ ŋa̱r ŋa̱r kɛ wä go̱o̱ri mi cami. Cɛ gɔaa. Cu kueŋ ni mi nhiam nyanas. Mëë cuɛ kueŋ nhiam. Giri cuɛ kueŋ nhiam, giri cuɛ kueŋ nhiam bɛ ibath. Giri jɛ wi̱i̱ kueŋ nhiam bɛ ibath. Kɛ jiɛn kulɛ kɔ nuɔrɛ ji̱n bi dɔ̱ŋ bi nuɔrɛ bi kɔ ba inɔ ja̱ŋ rɛk kɛ thok ja̱ŋ ba ikun mi position bi kulɛ mi, no, it's not. Ŋa̱c jɛ wee yɛ dhurum ti kɔn te na thi̱n kä dirɛ, te na thi̱n kä dirɛ. Ŋa̱c ji̱ cäŋ ɛ dan ji̱n nyanas yɔ̱ŋ, let me give you a message. Cäŋ ɛ dan duɔl nɛ duɔl kä Nairobi. Ŋi̱i̱c jɛ duɔl ta̱thi̱n. Mi duɔl na hotel ŋi̱i̱c jɛ ta̱thi̱n. Ŋi̱i̱c jɛ ta̱thi̱n. Ŋi̱i̱c, I was counting in a minute. Mëë te i̱ same thing ti thi̱n ta̱thi̱n tekɛ thi̱n na dɛn ni kɔn ti nhiam ta̱rɛ idiɛn mi ti kɛ picture wä gulɛn picture kin biɛ jɛ ta̱thi̱n. I'm not the easy man. Mɛ la show up, ci ŋän a show up man. Cäŋ show up ŋän lär show up, no. Ci ŋän a show up man. Cäŋ mɛ la ba kä video la ba bindi cäŋ ŋän show up bä rɔɔdɛ ca yin kör Peter bä kɔl bä ruac, no. La dɛn mi nan dɛn nuɔrɛ te. Mɛ dee gat nuɔrɛ kɛl dee te. Thilɛ gat nuɔrɛ kɛl mɛ go̱o̱r liaadɛ thil ram nɔ liaadɛ. Ta̱a̱ gaat. Ta̱a̱ gaat. Ci ŋän ɛ wut mä jälä jɛ lɔrä mɛ kui̱ jɛ ɛn piɛth ganä kä kui̱ kɛ ŋa̱a̱dä kä no ŋa̱cɛ bɛydɛ. Nɛy ti ŋa̱ckɛ ŋä kɛn mi cɛ rɛr kɛ rol buny ni mɔmɔ. Ŋa̱ckɛ ŋä. Nyan na ŋa̱c ji̱ kä kɛm kä Panyido. Don't forget. Mëë la tekɛ relationship yɛn ɛ Bor Gatwec. I do know you very well. Cuŋ guic ɛnɛ ɛn cieŋ ɛn ɛ easy. Ŋa̱c jɛ ɛn background wä thiee Bor Gatwec. Bor Gatwec wä thiee jiöni jɛ ram ɛ ŋa. Bor Gatwec boyfriend du wä thiee jiöni jɛ ram ɛ ŋa. Cu yɛ go̱r wä nɛnɛ bi wär ŋän ŋa̱c ji̱ cɛ yɛ kui̱c. Ɛn wä bi wär ŋän ŋa̱c ji̱. Ɛ ji̱n kui̱ ŋä bat ŋän ŋa̱c ji̱. Ti kä Block 5. Ŋa̱c ji̱ gɔaa. Mi la ben ikɔn ɛ Bor. Ŋa̱c ji̱ gɔaa. Cu ben ŋän kuɛ ji̱, cu ben ŋän nɛn ji̱ kä ɛ bay ben nɛn kä wä ci la governor ca inaŋ ma kala ca ni kɛ no. I do know you very well, Nyanas. So ji̱n can bi gua̱c kɔn ji̱ kä thim bä lat kɛ ji̱ kä thi ti ŋuan ti bä kuɛn kɛ ji̱. Bä jiɔni ji̱ ji̱n, ji̱n mandabä duɔr biɛ ji̱. Ɛ mi go̱o̱r ni kuäär, go̱o̱r ni bi, go̱o̱r ni bi cam bi kɛ lɛn ji̱ mi wi̱n nuɔrɛ wi̱n a wä nyuur. Ba yi ŋa̱c ji̱n Nyanas ba yi mi cam mi cie moc kɛ tha̱a̱ŋ man. So but cu na cukɛ kɔ, cu na cukɛ näk. Cu rɔ jakä ran am ni bi na gua̱ny kä ja̱a̱ŋ ba yi kul moc telephone ni ja̱a̱ŋ bi gan nuɔrɛ wä näk kɛ ba yi moc yio̱w. A bi nyin nuɔrɛ kɔ ba gan nuɔrɛ wä näk cu jɛ lät. Nɛ walɛ mɛ wi̱i̱ rɔɔdu thi̱n. Cäŋ ca i̱ muc kɛ yio̱w ɛ jiön naŋ kɛ jiön kɛ cakɛ bi naŋ ŋän mandabä. Please. Lueek ni ji̱. Cukɛ nhɔk kɛ yio̱w ɛ tɔ. Ŋa̱c jɛ ci gaat ku di̱t, ci gaat ku di̱t, ci nyieek ku di̱t, ci ŋu lɛl jal kɛl nyieek ku whatever, ci lan ciek kɛl nyieek ku whatever, but don't forget tëë ca la lɛl kɛn ɔnɔ. Jeth jɛ lar yɛn nuɔrä cuɔrɛ ka kɛ jɛ nyanath. A raan ci nyanath cɛ jɛ käth, a raan ci nyanath kueth, a raan ci ruac kɛ nyanath ni jiäk palɛ jɛ nyanath. Bɛ dun jɛ lat jɛn palɛ jɛ. Ŋän cä gak kɛ ji̱, let me tell you, cä gak kɛ ji̱. Cäŋ biɛ nyɔk kueth ni run muɔlɛ bɛ raar kɛ video mi dit biɛ kueth den tɔŋ, den tɔŋ, den tɔŋ. You not gonna do anything to me, let me tell you. I'm a well educated, Arabic and English, and I'm intellectual. Ala nyanath Yuaŋ ya kɛ. Ala kuŋ cɔl Dɛŋ Yuaŋ. Ala kuala Dɛŋ Yuaŋ. Kɛ ji̱n nyanath Yuaŋ. Ala kuala Dɛŋ Yuaŋ ko ci kɛ jiök go̱o̱rä wä nɛnɛ ba dirɛ, ba diktor, ba diktor, wä mi wä na jiɛ bɛ wä nɛ. Kala ji̱ kua cɔl nyanath Yuaŋ, kua cɔl Dɛŋ Yuaŋ. Kuala gat Yuaŋ. So it makes you happy. I hope makes you happy nyanath. Kuala gat Yuaŋ kɔn na rɛw. Kula nyanath Yuaŋ, bala Dɛŋ Yuaŋ. Kuat te thin nɔ kɔn ji̱. A jɛ a dup di nɔ ne jɛ. Wä ba kɔn cɔl gat Yuaŋ kɔn na rɛw. So, nyanath, please, gɔri, ca gak kɛ ji̱, thilɛ mɛ rɔ kɔrɔm kɔn ne wun ne yak nuɔrɛ, kä cieŋ nuɔrɛ jɛ gɛl lo̱ kä ji̱. Thi kɔn personal kɔn ji̱ personal kä kɔn ɣöö gɔny nuɔrɛ kä cieŋ nuɔrɛ jek kä go̱o̱r bi ka nuɔrɛ nɛ. A jɛ ɛn dee lar ji̱ nɔ. Min lo̱o̱ kä ji̱ ɛ ɣöö gɔny ka nuɔrɛ kä go̱o̱r bi ka nuɔrɛ bi kɛ nä kä go̱o̱r kaŋ ma kan di̱t ma kaŋ ma kan ɛ wänä kɛ nyier kä go̱o̱r di ka di na yan kä Jubɛ kɛ nyier. Ɛ ji̱n bä dee ɛn tɔ aŋ go̱o̱r bä na go̱o̱r te pɛn bä la dee ku la lät lät inɛ wän. Ŋa̱c ji̱ ŋa̱c ciötdu. Mi ci lar duɔl di kɔn la wi̱i̱ thi̱n rɛy Jubɛ te pɛn di̱t ŋɛɛr. Mi ci lar ja̱a̱ŋ am ni kɔn ruac kɛ ji̱ di̱t ŋɛɛr. So I'm not going after you. Kɛ ɣöö I will never benefit from going after you, nyanath Yuaŋ. So jɛn dee lar ji̱ nɔnɔ, cool down. Luny ni tɛk lap ciɛk, leave ni position ni bi Kuoth ji̱ moc kɛ position. Dɔ̱ŋ ba i̱ cɔl ɛ Kiir, wä go̱r position kɛ piny cɛrɛ mɛ ci dollar go̱r kɛ pinyɛ, kä ci wut in cɔal ɛ Lambuth go̱r kɛ pinyɛ, kä ci nɛy ti kɔm ben ni ji̱n kä kɛ, na Lambuth ni kɔn kuay ni ji̱ kä kɛ. Kä di̱t ni ji̱n kä kɛ, kɔn lɛ ni ji̱n kä kɛ. A go̱r ji̱n a mäth bi gua̱c jɛ. Lakin kɛ wä däk rɔɔdu kɛ lɛp wä, kä däk rɔ kɛ mi go̱r bi cam jɛ lo̱k kɛ ni ji̱. Kɛ wä ji̱n mi ci kɔn thiec ni kuän cay dee moc kɛ kuäär. Mi kɔn thiec ni kuän kä Kiir go̱r yio̱w kä go̱r bia moc ci kuäär ciɛ bi jɛ. Ci position ciɛ bi jɛ kä Jubɛ, ŋa̱c jɛ kumɛ Jubɛ. Mi kɔn thiec ni ɣöö mi tɛɛ mi tɔl kuäär mi tɛɛ kɛ yio̱w ŋän dee gaat kä gul kä Nairobi mi tɛɛ yio̱w ti dee jɛ ba kɛ ɣöö ni yio̱w ca yio̱w moc position kɛ ba ŋa̱c ɣöö dɔ̱ŋ dee ikɔ. So ji̱n cu jɛ go̱o̱r ni wä nɛnɛ bi rɔɔdu ŋa̱r ŋa̱r. Kɔn na Dɛŋ Tɔaŋ ni ŋäcnɛ yɛ rɛy Jubɛ. Nɛ a kuac mɔ nen jɛ mɔ wä thiec yɛ. Cɔl mama mi̱er wandɛ jun jɛ Dɛŋ, who is Dɛŋ Tɔaŋ? Ni dial ni kɛ ca kueth kɛn tɔ thiec kɛ wandɛ jun kɛ ŋu cia Dɛŋ Tɔaŋ la kueth mɔ. Ji̱n media mɛ ba thin ki̱n ben thin. So ji̱n tirɛ media ciɛ guam lap lap. Ma ley ba ma ji̱n ba guiy rɛy ruacdä naath ba ŋäc evaluate ba guiy ma ŋän guan kayä kɛ ma ŋän guan thuɔ̱n ca dee gak kɛ jɛ. Ɛŋ bi ŋä jiök guan kayä ɛŋ ram mi jiɛ ɛŋ cɛ ta̱a̱ nɛnɛ ɛŋ cieŋ kɛn bi gak ŋä nya naath. But message in lar ji̱n a wän mi ca la naath ɛ wä video pay ben ji̱n cɛ naŋ. Ni wä run cɛ naŋ cɛ wä kam ji̱ kumɛ cɛ kɛ jɔ nyamɛ jɛn a bäŋä juɔrna ti baŋä bɛ lɛr kä duɔr. Period. Ca naŋ video ba translate in this week, next week baŋä cɔl mi wa thuk kɛ translate. Baŋä cɔl baŋä jiök kɛ nɛn ya ci nɛ jiɛ mi cɛ lar nɛn kɛ kui̱du kä mi cɛ lar mi cɛ lar. Dhɔra mi ca na threat thin. Ca na threat kɛ wunɛ baŋä bɛ go̱r bɛ na ciɛ kɛ dhɔr wunɛ Jubɛ nɔ. Dhɔr mi ca na threat thin. Ca na threat, ca na jiök ŋänɛ bi na, bi na duay dual ŋänɛ bi na, kä bi go̱r naath, bi juɔr naath thil jɛ dhɔra wä ni mɛ. Gua̱a̱th ti nɛ thi̱n ca lɛl nɔ. So cieŋ run bi duay dual. I do have a good connection. I serve this country in the United States. Cieŋ nɛ citizen mɔ rɔk rɔk. Nyanath, I don't drink, I don't smoke. Let me tell you from today. I don't drink, I don't smoke. Cä mäl kä tap kä cä mäl kä kɔaŋ. I'm a very pure man and I serve this country. Cɔalɛ USA. Kä cä serve kä country thin cɔalɛ South Sudan. Don't play a game. Wä go̱r a dee diɛn cɛ ŋän. Ya Gadet ci kä mär ruc ɛ jɔc. Ya dit ji̱ ben puc kä mär ruc ɛ jɔc Gadet. Kä ma rɛdu jäni gua̱a̱ nan tëë ni da̱rɛw. And then bi kulɛ cuarɛ gat dee thɔan. It's a good question, yana. Question mi gɔaa ni yi thiecä. Gat dee go̱r gua̱a̱ nan tëë ni da̱rɛw. Ɛ question yana luɔyɛ go̱r gua̱a̱ nan tëë ni da̱rɛw. And then bi ba add, and then ban nyin kɔn bɛ discuss, tɛti ban tɛti den lɛ bɛ discuss. Gat dee thɔan. Nyanas, if I pay or I don't pay, cu diɛ thin jaŋ a tɔw pa pay kɛ cakɛ pay. Ci jɛ my job, my work, office ɛ tathin, I was the head of the open source intelligence in the Republic of South Sudan. I'm a director in my own way. Duŋ ta kɔl ko̱r thin bia. Duŋ te wuri kala ma pot thin bi ma pot thin. Duŋ ci marhum ni Marial ci nuɔŋ yɔl, ma nuɔŋ, ma Marial ci nuɔr, ma te thin bi yɛ wuthi, ka bɛ CID mi dan, bi yɛ wuthi. So jiɛn dee lar ji̱ nɔnɔ. Ci dee cop thin ba officer mɔ. Yɛn ji̱n an ski a dee wala thuɔk kɛn. Just mɛ, just cu rɔɔdu bother. Cäŋ ne ji̱n an security ci a dee wala ji̱ kɛn. So ne rɔɔdu kɛ go̱r information ne kɛ. A go̱r ji̱n. Gadet is adding. Is adding Gadet. Gadet Thuan is adding. She answer already. She joŋan. I was working. I'm an information person. Ŋa̱c mi later. So ŋän she answer nya nas yɔŋ. So ma go̱o̱ri wä bi wä kä maktab na. Ci muc kɛ diɛrɛ, ci muc kɛ tips. Ci jɛ wër kä mic. Wër kä maktab kuar, maktab bita rais, maktab bita rais Salva Kiir. Gat nan security kiɛ kɛ mi cɔal mic. Wër kä jɛ cɔal jɛ gum, ciötdɛ pan cɔal gum. Wër kä jɛ kä maktab dɛ pan cɔal agit. Wër kä jɛ kä maktab jɛ nin käp, an jɛ nin käp ɛn tiger security kuar. Wër kä jɛ cɔal jɛ mic. Wër kä jun a go̱r mic, bi yo thi, bi yo kam thu, bi